מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת תענית, דף טז עמוד ב'. לאמיר הייבן דף טז עמוד א', גאנץ אונטן ביי די צוויי פינטלעך. איז געשטאנען אין די משנה, עמדו בתפילה, מורידין לפני התיבה זקן. דאס הייסט מען שטייט דא אלע צוזאמען ברחובה של עיר, מען גייט עס דאווענען און איינבעטן ביים אייבערשטן אז ער זאל אונז יא שיקן א רעגן, כאטש וואס שוין אדורכגעגאנגען צוויי תעניתים, אז די ערשטע סעט פון דריי האט נישט געהאלפן, נאכאמאל סעט פון דריי האט נישט געהאלפן, יעצט שטיי איך ביי די צווייטע, די דריטע סעט, דאס הייסט די זיבן תעניתים, און מען שטייט יעצט צוזאמען דרויסן ברחובה של עיר. ווי די משנה האט אונז געזאגט, ערשט קומט א זקן, און ער גייט דא אויפווארמען דעם גאנצן עולם, און ער זאגט און ער מעורר דעם עולם פאר תשובה, און ער איז א מסביר, ס'איז נישט נאר דעם צום, ס'איז נישט נאר דעם שק ואפר, ס'איז באמת די תשובה וואס מען מאכט, וואס טוט זיך אינעם הארץ, דאס איז וואס ציילט, און דאס וואס וועט טוישן דעם מצב. און שפעטער הייבט מען אן צום דאווענען, עמדו בתפילה איז מורידין לפני התיבה זקן. אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, תנו רבנן, עמדו בתפילה, מען גייט יעצט דאווענען, איז אף על פי שיש שם זקן וחכם, כאטש וואס ס'איז דא דא א זקן מיט א חכם, וואס ער האט דאך יעצט גערעדט, האט אויפגעווארעמט דעם גאנצן עולם, אין מורידין לפני התיבה, אלא אדם הרגיל. ווען ס'קומט צו גיין פארדאווענען, האט מען געדארפט שיקן איינער אז ס'איז אדם הרגיל. דאס הייסט איך דארף האבן experience בעל תפילה. ס'איז זייער שיין איך האב געהאט א שיינע עלטערע איד, א ערליכע איד, א גרויסע איד, וואס האט מעורר געווען דעם גאנצן עולם, אבער ווען ס'קומט צום דאווענען, דא קען נישט געשען קיין טעותים. ווי מ'ווייסט דאך די בעל תפילה רעפרעזענטירט אייביג דער מענטש וואס דאווענט, איז אז ער מאכט א טעות איז דאס א שלעכטע סימן פאר יעדעם איינעם, איז פארדעם די בעל תפילה, ער דארף זיין א זקן ורגיל. און די ווארט נישט דווקא די זקן, די ווארט מער די רגיל. עס הייסט ער מוז קענען, תפילה מוז זיין, עס מוז זיין לייכט ביי אים, ער מוז זיין א גוטער בעל תפילה. און רבי יהודה איז יעצט מסביר וואס דאס מיינט. איז רבי יהודה אומר, רבי יהודה זאגט, איך וועל דיר מסביר זיין פונקטליך וואס דאס מיינט. עס מוז זיין מטופל ואין לו. עס מוז זיין א מענטש וואס האט נאך קינדער אינדערהיים, און ער האט נישט קיין פרנסה. דאס הייסט, ס'שטערט אים עכט די גאנצע צרה וואס טוט זיך דא, ס'באדערט אים, ס'טוט אים וויי, ווען ער קומט יעצט דאווענען, ער טוט דאווענען ממש פון הארצן ארויס, א געשריי צום באשעפער מען דארף האבן פרנסה. ויש לו יגיעה בשדה, ער האט אויך א פעלד, און ער ווארט פונקט אזוי ווי יעדער איינער ווארט אויפן רעגן. וביתו ריקם, מיר זעהן וואס די גמרא וואס דאס מיינט, ופרקו נאה, מיר אויך זעהן די גמרא וואס דאס מיינט, ושפל ברך, א מענטש וואס האט עניוות אין זיך, א אראפגעלאזטער מענטש, ומרוצה לעם, א מענטש וואס איז מרוצה פאר'ן גאנצן פאלק, דאס הייסט דער עולם האט אים ליב און מען וויל אים האבן אלס בעל תפילה, ויש לו נעימה, ער קען שלעפן דאס הארץ, ער קען ברענגען ווארעמע ניגונים, ער קען אויפווארעמען דעם גאנצן עולם, וקולו ערב, האט א שיינעם קול, ובקי לקרות בתורה ובנביאים ובכתובים. היות מען גייט דאך דא ליינען אסאך פסוקים, קאפיטלעך פון תהלים, זכרונות, שופרות, דארף מען דאך געדענקען אז אין אמאליגע צייטן איז נישט געווען קיין סידורים ווי מען האט עס היינט, איז דער בעל תפילה ווען ער האט געדאווענט האט ער אלעס געדאווענט אויסנווענדיג, איז מוז זיך האבן אזא איינער וואס קען זיך אויס מיט די נוסח התפילה, וואס קען די אלע פסוקים, ער איז שוין רגיל אין דעם, איז ווען ער זאגט עס וועט עס אים לייכט גיין, ער וועט עס גוט זאגן. אנדערע זענען נישט גורס די נעקסטע ווערטער, ולשנות במדרש ובהלכות באגדות, דארף אויך קענען הלכות, אגדות, מדרש, וואס לכאו' דאס פעלט נישט אויס דווקא אז זאל זיין א גוטע בעל תפילה, איז פאר דעם עטליכע זענען דאס נישט גורס. ובקי בכל הברכות כולן, און אזוי האט מען שוין געשמועסט, וויבאלד ער זאגט עס אלעס אויסנווענדיג, דארף ער זיין א בקי בכל התפילות כולן. איז למעשה אזוי סאך זאכן וואס מען האט דא ארויפגעלייגט, א עניו, א בקי, א דאס, א יענץ, אויף דעם זאגט די משנה זאלסט זאגט די גמרא זאלסטו וויסן, ויהיבו ביה רבנן עינייהו ברבי יצחק בר אמי. ווער איז געווען א קאנדידאט וואס האט דאס טאקע אלעס מקיים געווען? ווער איז געווען א קאנדידאט וואס מען געטראפן אים די אלע מעלות? דאס איז געווען רבי יצחק בר אבימי. האט די גמרא פרעגט, מען האט דאך פריער געזאגט, היינו מטופל ואין לו, האסט מיר געזאגט איינע פון די זאכן זענען אז ער האט קינדער און קיין פרנסה האט ער נישט, דאס הייסט ווען ער קומט דא דאווענען עט ער דאווענען מעומקא דליבא, אבער שפעטער זאגסטו מיר אויכעט ביתו ריקם, און פאר דעם פרעגט די גמרא, היינו מטופל ואין לו, היינו ביתו ריקם, איז דאס דען נישט די זעלבע זאך? זיין הויז איז ליידיג, יא ער האט נישט קיין פרנסה, מטופל ואין לו האט נישט קיין פרנסה, דאס איז נישט די זעלבע זאך? אמר רב חסדא זאגט רב חסדא, זהו שביתו ריקם מן העבירה. די ביתו ריקם מיינט נישט זיין פרנסה, נאר ס'מיינט פון עבירות. רש"י זאגט די עבירה פון חמס, פון גזל, דאס איז א זאך וואס אסאך מענטשן האבן, רוב מענטשן האבן, און פאר דעם זאלסטו וויסן איך דארף האבן א מענטש וואס איז ממש אינגאנצן ריין. די מהרש"א זאגט אז ס'מיינט נישט דווקא דאס, נאר טאקע וויבאלד ס'איז א זאך וואס איז מצוי, איז דאס א זאך וואס רש"י ברענגט, אבער ס'מיינט נישט דווקא נאר פון די עבירות, ער מוז זיין א דערהויבענע איד, ער מוז זיין א מענטש וואס איז ביתו ריקם ריקם מן העבירות. זאגט די גמרא ווייטער, ופרקו נאה, וואס מיינט ופרקו נאה? אמר אביי זאגט אביי, זה שלא יצא לו שם רע בילדותו, איך דארף האבן איינער וואס קיין שלעכטע נאמען האט ער קיינמאל נישט געהאט, דאס הייסט איך וויל נישט האבן איינער וואס ער געהאט א שלעכטע רעקארד די אינגע יארן האט ער געהאט זייער שווערע יארן, יעדער האט אים בארעדט, יעדער געוואוסט וואס פאר א עובר עבירה ער איז, שפעטער האט ער זיך גענומען דערצו. פיין, א מורא'דיגע זאך, נישט אוועקצומאכן, אבער דא אים נוצן אלס בעל תפילה, דאס נישט, ס'מוז זיין זה שלא יצא לו שם רע בילדותו. די גמרא ברענגט אונז א פסוק אין ירמיה, דער פסוק זאגט אונז, היתה לי נחלתי כאריה ביער, נתתה עלי בקולה, על כן שנאתיה. דער פסוק זאגט דארט און דער אייבערשטער complaint, און דער אייבערשטער זאגט, איך האב געהאט א לייב כאילו וואס דרייט זיך דא ביי מיך אין גארטן, זיי עסט אויף, די לייב עסט יעדע זאך אויף, און נישט נאר וואס ער עסט יעדע זאך אויף, נאר זיך אליינס, צווישן זיך די לייבן קריגן זיי זיך אויך, זיי עסן זיך אויף איינער דעם צווייטן. ונתתה עליה בקולה, דער אייבערשטער זאגט, כאילו ער שרייט צו מיך מיט זיין קול, דאס הייסט, ער רעדט נישט שיין, די וועג וואס ער בעט איז נישט די ריכטיגע וועג, על כן שנאתיה, וועגן דעם האב איך געהאט פיינט. דאס הייסט ער רעדט דא אויף כלל ישראל, כאילו די וועג וואס כלל ישראל האט דא געבעטן איז טאקע געווען זייער שיין און וואויל, אבער איך האב עס פיינט געהאט. ווי די ווי די גמרא איז מסביר, מאי נתתה עליה בקולה, אמר מר זוטרא בר טוביה אמר רב, ואמרי לה אמר רב חמא בר רב אלעזר, זה שליח ציבור היורד לפני התיבה שאינו הגון. דאס הייסט די אייבערשטער complaint, מען קומט זיך איבערבעטן ביי מיך, און מען וויל צוריק קומען, און מען בעט און מען בעט און מען בעט, אבער וועם שיקסטו מיר צו? מענטשן וואס האבן א שיינע קול, מענטשן וואס קענען אפשר שיין דאווענען, אבער אינעווייניג, דער מענטש אליינס איז גארנישט. א רשע איז ער, צו א מענטש וואס טויגט נישט פון אינעווייניג. און פאר דעם זאגט דער אייבערשטער איך דארף האבן ווען דו קומסט דאווענען צו מיך, דו קומסט בעטן, קום כאטשיג מיט א מענטש וואס איז באמת תוכו כברו, ער איז א ערליכער און א גוטער מענטש. זאגט די גמרא ווייטער. ואומר לפניהם עשרים וארבעה ברכות, מיר האבן געזאגט יעצט די בעל תפילה, ער גייט צו, און ווי מען האט שוין געשמועסט עטליכע מאל, די גאנצע ציבור הייבט אן צו דאווענען, אונז האבן שוין געהאט די פינף שיטות וועלכע תפילה מען דאווענט דא, אבער מען הייבט אן שמונה עשרה דאווענען נארמאל, און יעדער איינער דאווענט נארמאל די שמונה עשרה אכצן ברכות. נאכדעם וואס מען ענדיגט, קומט די שליח ציבור, און ער הייבט אן מאכן חזרת הש"ץ. און אויף דעם זאגט די משנה, זאגט די גמרא יעצט, ואומר לפניהם עשרים וארבעה ברכות. ער קומט יעצט זאגן, דאס איז געשטאנען אין די משנה, אז ער קומט יעצט זאגן עשרים וארבע ברכות, ער קומט זאגן פיר און צוואנציג ברכות, שמונה עשרה שבכל יום, די אכצן ברכות פון נארמאל פון יעדן טאג, און מוסיף עליהם עוד שש, און ער לייגט צו נאך זעקס ברכות. און אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, דו זאגסט מיר ער קומט דא צולייגן חוץ די אכצן ברכות, לייגט ער צו נאך זעקס ברכות. פרעגט די גמרא, הני שש, שבע הויין, איז דאך זיבן ברכות דארף מען צולייגן, כדתנן ווי אונז האבן שוין פריער געלערנט, על השביעית הוא אומר, ברוך מרחם על הארץ, ווי די משנה האט אונז געברענגט אז ס'איז דא זיבן ברכות, איז פרעג איך דיר איין מינוט, דו זאגסט מיר דא מען טוישט פון אכצן צו פיר און צוואנציג, דאס הייסט מען לייגט צו זעקס, פון די משנה איז געווען משמע אז ס'איז דא זיבן ברכות, און די משנה ציילט אויף, פאר די ערשטע ברכה זאג איך דאס, און דאס איז די חתימה, פאר די צווייטע, פאר די דריטע, און די משנה גייט ביז על השביעית, און די שביעית ענדיגט זיך ברוך מרחם על הארץ, איז דא זעקס אדער זיבן? אמר רב נחמן בר יצחק זאגט רב נחמן בר יצחק, מאי שביעית, וואס מיינט דא שביעית? שביעית לאריכה. די זיבעטע מאל וואס מ'איז מאריך אין די ברכה. דאס הייסט אזוי, די גמרא וועט יעצט ברענגען א ברייתא, ווי אונז האבן שוין עטליכע מאל מסביר געווען, אז ווען מ'האט אנגעהויבן צו דאווענען שמונה עשרה, די בעל תפילה האט אנגעהויבן צו דאווענען שמונה עשרה גאנץ נארמאל, די אלע ברכות, ביז ער קומט צו די ברכה פון ראה נא וענינו, און דארטן לייגט ער צו, ביים סוף לייגט ער צו א תפילה, ער ענדיגט גואל ישראל, און דעמאלס הייבט אן צוצולייגן נאכאמאל זעקס עקסטערע בקשות, זכרונות, שופרות, נאך פיר קאפיטלעך תהלים. דאס הייסט צו זאגן, די שמונה עשרה פון ראה נא וענינו, די ברכה פון ראה נא וענינו, דאס אליינס האט מען אויך אביסל געטוישט, דאס האט מען מאריך געווען, מען האט צוגעלייגט. און פאר דעם זאלסטו וויסן, ס'איז טאקע זעקס נייע ברכות וואס איך האב געמאכט, אבער ס'איז זיבן ברכות וואס איך האב געטוישט דעם נוסח, וואס איך גיי עס נישט זאגן די נארמאלע נוסח, נאר ס'איז זיבן, ווייל זעקס נייע, און איינס וואס מ'האט געטוישט, די ברכה פון ראה נא וענינו. ווי די גמרא גייט עס ברענגען כדתניא ווי אונז האבן געלערנט דאס אין א ברייתא. די ברייתא זאגט אונז, בגואל ישראל מאריך, ובחותמה הוא אומר, מי שענה את אברהם בהר המוריה, הוא יענה אתכם וישמע בקול צעקתכם היום הזה, ברוך גואל ישראל. דאס הייסט, ווי זאג איך דאס? ביי די ברכה פון ראה נא וענינו. דאס הייסט פאר איך ענדיג ראה נא וענינו, בין איך חותם די ברכה מיט מי שענה את אברהם בהר המוריה, און דאס ענדיג איך והן עונין אחריו אמן און די גאנצע ציבור ענדיגט נאכדעם די אמן, דאס הייסט מ'האט געענדיגט די ברכה, ענטפערט מען אמן. יעצט קומט די שמש, וחזן הכנסת אומר להם, די חזן פון די בית כנסת זאגט דארט פאר די כהנים, תקעו בני אהרן תקעו, קום מען גייט יעצט בלאזן שופר, סאו גייטס יעצט בלאזן, תקעו בני אהרן תקעו, זיי האבן געבלאזן, א תקיעה, א תרועה, א תקיעה, און יעצט גייט מען ווייטער וחוזר ואומר, יעצט ווייטער די שליח ציבור, נאכן תקיעות איז ער ממשיך און ער זאגט ווייטער די נעקסטע ברכה. דאס הייסט מען האט יעצט געענדיגט די רננו ועננו, מען האט געענדיגט מיט גואל ישראל, קומט יעצט די ערשטע נייע ברכה לכבוד דעם תענית, וחוזר ואומר, איז די ערשטע ברכה דאך געווען זכרונות, און ער זאגט די גאנצע נוסח פון זכרונות. איז נאכדעם וואס ער האט געזאגט די גאנצע נוסח, האט דער רשי געלערנט נאר די פסוקים פון זכרונות, ענדיג איך מיט מי שענה את אבותינו על ים סוף, הוא יענה אתכם וישמע בקול צעקתכם היום הזה, ברוך זוכר הנשכחות, דאס הייסט ער זאגט ברוך אתה ה' זוכר הנשכחות, און אזוי ענדיגט ער צו די ברכה, והן עונין אחריו אמן, די גאנצע ציבור האט געענדיגט מיטן ענטפערן אמן, יעצט קומט דער חזן ושמש הכנסת אומר להם זאגט פאר די כהנים דארטן, הריעו בני אהרן הריעו, ווי מ'האט שוין עטליכע מאל דערמאנט, פריער האט מען געהאט תקעו, יעצט האט מען געהאט הריעו, האט מען געהאט צוויי פשטים אויף דעם. אדער מיינט עס צו זאגן פשוט, איינמאל רעד איך פון די תקיעה איינמאל פון די תרועה אבער עס איז נישט אז מען איז משנה דעם נוסח. פון די גמרא שפעטער מיר זעהן נאך א פשט, אז מען האט טאקע משנה געווען די וועג וואס מען האט געבלאזן. די ערשטע מאל האט מען געבלאזן תקיעה תרועה תקיעה, און שפעטער מאל די צווייטע מאל האט מען געבלאזן תרועה תקיעה תרועה, און אזוי האט מען געמאכט טוישט א גאנצע צייט. און אויף דעם זאגט די משנה, זאגט די ברייתא ווייטער, וכן בכל ברכה, אזוי האט מען געטון ביי יעדע ברכה, וכן בכל ברכה וברכה, אזוי האט מען געמאכט תקיעה, תרועה, תקיעה, און שפעטער האט מען געטוישט פון תקיעה צו הריעו. דאס איז געווען די חילוק, א גאנצע צייט מען האט עס געטוישט אהין און צוריק. ווי די ברייתא פירט עס אויס, באחת אומר תקעו, ובאחת אומר הריעו. אויף דעם זאגט די ברייתא ווייטער זאלסט אבער וויסן, במה דברים אמורים, ווען איז דאס געזאגט געווארן? דאס הייסט אז מען זאגט די נוסח הברכה, מען ענדיגט מיט א ברכה, די שמש רופט אויס כהנים גייטס בלאזן, זיי האבן געבלאזן, און מען גייט ווייטער. און וואס איז געווען די נוסח וואס די ציבור האט געטון? האט די ברייתא דאך געזאגט מען זאגט אמן. און אויף דעם זאגט די ברייתא יעצט זאלסטו וויסן, ווען איז דאס געזאגט געווארן אז מען זאגט אמן נאכן ברכה, דאס איז דווקא בגבולין, דאס איז דווקא יעצט ווען מען שטייט אינדרויסן, נישט אין בית המקדש, מען שטייט אינדרויסן בגבולין, שטיי איך אינדרויסן ברחובה של עיר, אין אזא פאל דעמאלטס ענדיגט מען די ברכה מיט א אמן. אבל במקדש, אבער אין בית המקדש, וואס דארט האט מען אויך געטון אזא מושג, דאס הייסט מען איז צוזאמגעקומען דארטן אויך, נישט געקומען קיין רעגן, גייט מען ארויס אינדרויסן אויף הר הבית, ווייטער, כאילו דאס איז רחובה של עיר, מען גייט נישט אין בית המקדש אליינס, מען גייט ארויס אויף הר הבית, און דארטן זאלסטו וויסן, די גאנצע זאך איז אביסל אנדערש געווען דארטן, און פאר דעם זאגט ער אבל במקדש אינו כן, לפי שאין עונין אמן במקדש, אין בית המקדש, יעדע ברכה פון א תפילה האט מען קיינמאל נישט געענטפערט מיט א אמן, נאר מען האט אייביג געענטפערט מיט ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. און אויף דעם זאגט די ברייתא ווייטער, ומנין שאין עונין אמן במקדש, ווי ווייסטו אז אין בית המקדש זאגט מען נישט די ווארט אמן? אויף דעם זאגט ער שנאמר, שטייט א פסוק אין עזרא, דאס הייסט די פסוק ברענגט דארטן, נאכדעם וואס עזרא איז ארויפגעקומען ביים צווייטן בית המקדש, איז ער ארויפגעקומען פון בבל, און האט געזען, מען האט שוין דערמאנט דאס אפאר מאל אין די גמרא האט מען גערעדט פון דעם, ווי געזען דארט זיי האבן חתונה געהאט צו גוי'שע פרויען, איז ערשט האט ער געמאכט א גאנצע זאך אז מען דארף זיך אפטיילן פון די גוי'שע פרויען, האט ער געמאכט א גאנצע תענית, און דעמאלטס בשעת דעם תענית האבן די לוויים זיך געדרייט צו כלל ישראל, צו די אידן וואס האבן געמאכט תשובה, און זיי האבן געזאגט דארטן צו זיי, קומו ברכו את ה' אלקיכם, קום שטעלטס ענק אויף, לאמיר דא לויבן, לאמיר דא דאנקן, לאמיר ברכו, לאמיר בענטשן דעם אייבערשטן, מן העולם עד העולם. וואס מיינט מן העולם עד העולם? כאילו פון די וועלט, עולם הזה, עולם הבא, ס'הייסט דער אייבערשטער איז כל יכול, דער אייבערשטער איז אויף אלעס. נאך א פשט מיינט צו זאגן אז מן העולם עד העולם, זאלסטו וויסן אז אונז זעמיר דא טאקע אויף די וועלט, אבער דאס איז נאר א פרוזדור אנצוקומען אויף יענע וועלט, דאס הייסט מן העולם, מיר זענען דא טאקע ווייל דא קען מען טון, דאס איז די עולם העשיה, אבער די אמת תכלית איז אנצוקומען צו די עולם האמת, צו די עולם הבא, פאר דעם זאג איך מן העולם עד העולם. און שפעטער נאכדעם וואס דאס וואס די לוויים האבן עס געזאגט צום ציבור, האבן זיי זיך אויסגעדרייט צום אייבערשטן, און זיי האבן געזאגט ויברכו שם כבודך, רבונו של עולם, מיר זענען, מיר בענטשן דיין נאמען, אבער ומרומם על כל ברכה ותהלה, דיין נאמען איז אזוי גרויס, ס'איז אסאך גרעסער ווי יעדע ברכה, ווי יעדע לויב, דאס הייסט, אונז אונז קען מען אפשר לויבן דיין נאמען, אבער דיך אליינס צו לויבן, אויסברענגען דעם גרויסקייט פונעם אייבערשטן, איז בכלל נישט שייך, ווייל ומרומם, דו ביסט אסאך גרעסער על כל ברכה ותהלה, אזוי האבן זיי זיך אויסגעדרייט און געזאגט פארן אייבערשטן. און פון דעם זאגט די גמרא, פון דעם וואס איך זעה דא ויברכו שם כבודך, זעה איך דאס איז געווען די נוסח, דאס איז געווארן די נוסח פון ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, און פון דארט לערן איך ארויס אז אין בית המקדש האט מען אייביג געזאגט נאר ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. און אויף דעם זאגט די ברייתא ווייטער, יכול על כל ברכות כולן, וואלט איך אפשר געמיינט, ווען מען שטייט דא אויף הר הבית, און מען הייבט אן צו זאגן די גאנצע נוסח פון תענית, און איך גיי דורך איין ברכה נאך א ברכה, וואלט איך אפשר געמיינט יעדער איינער בלייבט שטיל, די בעל תפילה זאגט איין ברכה, נאך א ברכה, נאך א ברכה, און שפעטער ביים סוף פון די זיבטע מאל, דאס הייסט די זיבטע מאל וואס האט עפעס משנה געווען, יעצט קום איך זאגן, זאלסטו וויסן ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. און אויף דעם זאגט די גמרא יכול על כל ברכות כולן, וואלט איך געמיינט אפשר איין מאל זאג איך ברוך שם פאר אלע זיבן ברכות, און לא תהא אלא תהלה אחת, און אויף די גאנצע זאך איז נאר דא איין מאל וואס מען זאגט ברוך שם, אויף דעם זאגט די גמרא ניין, תלמוד לומר ומרומם על כל ברכה וברכה, זאלסטו וויסן תהלה, זאלסטו וויסן אויף יעדע ומרומם על כל ברכה על כל ברכה ותהלה, על כל ברכה תן לו תהלה, זאלסטו וויסן ווי די פסוק זאגט אונז ומרומם על כל ברכה ותהלה, זאלסטו וויסן אויף יעדע ברכה תן לו תהלה, דאס הייסט צו זאגן אויף יעדע ברכה וואס מען האט געענדיגט, האט מען אייביג געענדיגט מיט א ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. ווי די ברייתא איז יעצט מסביר. ואלא במקדש מהו אומר, סאו לאמיר אביסל אויסשפילן דא, ווי איז דאס געגאנגען אין בית המקדש, ווי איז וואס איז געווען די נוסח דארטן, און אויף דעם זאגט די ברייתא אזוי, ואלא במקדש מהו אומר, זאגט ער אזוי, נאכדעם וואס מען האט געזאגט די ברכה פון ראה נא וענינו, און מען האט שוין צוגעלייגט די שפעציעלע תפילה מי שענה, יעצט ענדיגט די בעל תפילה דארטן ענדיגט, ברוך השם אלוקי ישראל מן העולם ועד עולם, ברוך גואל ישראל. דער רמב"ם זאגט מען דארף זאגן ברוך אתה ה' אלוקינו אלוקי ישראל מן העולם ועד עולם ברוך אתה ה' גואל ישראל. יעצט אנשטאט זיי זאלן ענטפערן אמן, והן עונין אחריו, יעצט די גאנצע ציבור וואס איז געווען דארט האבן געענטפערט נאכדעם, און זיי זאגן ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. יעצט וחזן הכנסת אומר להם, די חזן הכנסת, דאס איז די שמש וואס איז געווען דארט און זאגט פארן גאנצן ציבור, זאגט סארי זאגט פאר די כהנים, תקעו הכהנים בני אהרן תקעו, ס'איז די צייט יעצט ענק זאלן גיין בלאזן, סאו מאכטס ענק גרייט, גייטס בלאזן, אבער פאר זיי האבן געבלאזן, וחוזר ואומר קומט די שמש און ער חזר'ט נאכאמאל איבער, מי שענה את אברהם בהר מוריה, הוא יענה אתכם וישמע בקול צעקתכם היום הזה, און דערנאך וואס די שמש האט דאס געענדיגט איבערחזר'ן די ווערטער וואס די שליח ציבור האט שוין פריער געזאגט, דעמאלטס גייען זיי בלאזן, תקיעה, תרועה, תקיעה, און מיט דעם האט מען יעצט געענדיגט די ערשטע ברכה. יעצט ווי מען דא באמערקן, דא האט מען יעצט אויף איינמאל נאכאמאל גערעדט פון דעם גאנצן געדאנק אז דער חזן זאגט עס איינמאל, ער זאגט די שמש זאגט גרייטס ענק צו, און דער שמש חזר'ט איבער, און ערשט שפעטער בלאזט מען. עס איז זייער פשוט פארוואס. וויבאלד אין בית המקדש האט מען נאכנישט געזאגט אמן, האט מען געזאגט ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. יעצט איך וויל האבן אז די תקיעה זאל זיין ממש לעבן די תפילה וואס איך האב יעצט געבעטן, סאו די תפילה איז דאך מי שענה, און די תפילה איז דאך ווי מען ענדיגט דא א שפעציעלע ענדיגונג וואס מען ענדיגט, און פאר דעם זאגט ער, איך וויל האבן די תקיעת שופר לעבן די ברוך אלוקי ישראל מן העולם ועד עולם ברוך גואל ישראל, איז פאר דעם אז איך לייג אריין ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, זעט עס אויס ווי די תקיעה איז פאר די ברוך שם, איז כדי דאס זאל נישט זיין, פאר דעם חזר'ט דער שמש נאכמאל איבער די סוף פונעם ברכה, און יעצט גייט מען בלאזן, צו צו ווייזן זאלסטו וויסן, די גאנצע תקיעה וואס איך מאך דא, דאס איז כדי פאר די תפילה וואס איך האב דא פריער געזאגט, נישט פאר די ברוך שם, איך האב מפסיק געווען, פיין, זאג איך עס נאכמאל איבער, און פאר דעם יעצט גיי איך בלאזן נאכדעם וואס דער שמש האט עס נאכמאל איבערגעחזר'ט. די זעלבע זאך פאסירט אויך ביי די נעקסטע ברכה. דאס הייסט מען זאגט, הייסט מען האט געזאגט זכרונות, און שפעטער זאגט מען ברוך השם אלקי ישראל, מן העולם ועד עולם, און שפעטער, דאס הייסט אזוי ווי מען האט פריער געזאגט ברוך זוכר נשכחות, שפעטער והן עונים אחריו ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, די גאנצע ציבור וואס זענען דארטן ענדיגן און זאגן ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, וחזן קומט די שמש וחזן הכנסת אומר להם זאגט נאכאמאל פאר זיי הריעו הכהנים הריעו. הריעו הכהנים בני אהרן הריעו, הייסט יעצט גרייטס ענק צו מען גייט עס בלאזן, און ער זאגט עס נאכאמאל איבער, חזר'ט נאכאמאל איבער די סוף פון די ברכה, שפעטער האבן זיי געבלאזן, און דאס איז געווען די סדר וואס מען האט עס געמאכט אין בית המקדש. וכן בכל ברכה וברכה, אזוי איז אויך ביי יעדע ברכה, באחת אומר תקעו, ביי איינס האט ער אייביג געזאגט די שמש פאר די כהנים גרייטס ענק צו תקעו מען גייט בלאזן, ובאחת אומר הריעו און איינס האט ער געזאגט גייטס הריעו אויך א וועג פון זיך צוגרייטן צום בלאזן, אלא שגומר את כולן עד שגומר את כולן, ביז מען איז אדורכגעגאנגען אזוי אלע זיבן מאל, דאס הייסט די עקסטערע זעקס ברכות, אבער זיבן מאל וואס מען האט משנה געווען דעם נוסח. וכן הנהיג רב חלפתא בציפורי, ור' חנניה בן תרדיון בסיכני. און אזוי האבן זיך געפירט ווי מ'האט שוין געלערנט אין די משנה, ר' חנניה האט זיך אזוי געטון און ר' אזוי רב חלפתא האט אזוי געטון אין ציפורי און ר' חנניה האט אזוי געטון אין די שטאט סיכני. און אויף דעם אונז האבן געלערנט פשוט ווי רשי האט עס פארשטאנען, רשי האט געלערנט אז וואס זיי האבן געטון איז, אנשטאט צו זאגן אמן, האבן זיי געטוישט אויך צו ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, און פאר דעם איז זייער פארשטענדליך, און די משנה האט אויך געברענגט אז די שמש האט איבערגע'חזר'ט. זייער פשוט, וויבאלד זיי האבן געטוישט די נוסח פון אמן צו ברוך שם, האבן זיי אויך איבערגע'חזר'ט נאכאמאל די שמש פאר מען האט געבלאזן, און פאר דעם, אנהייב פון די ברייתא האט מען נישט געזען אזא זאך, ווייל די ברייתא זאגט נאר, מ'האט גלייך געבלאזן נאכן בעל תפילה, אבער דא ווערט עס יא געברענגט, תירוץ איז ווענדט זיך וואס מען זאגט, אז מען זאגט ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, דארף די שמש נאכאמאל איבער'חזר'ן, אז מען זאגט עס נישט, דעמאלס קען איך גיין גלייך צום שופר בלאזן. אנדערע ווילן מסביר זיין אז ניין, אז דער חילוק אז וואס זיי האבן געמאכט דארטן איז נישט געווען אז אין ציפורי רב חלפתא אדער רב חנניה בן תרדיון וואס זיי האבן געטוישט איז נישט די נוסח צו מען זאגט אמן צו מען זאגט ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, די חילוק איז נאר געווען צו די שמש האט איבערגע'חזר'ט צו נישט. דאס הייסט זיי האבן געהאלטן אז אזוי ווי אין בית המקדש האט מען געדארפט איבער'חזר'ן דארף מען דא אויך נאכאמאל איבער'חזר'ן, די שמש חזר'ט איבער נאכאמאל דעם לעצטן שטיקל פאר מען בלאזט. אקעי, אנדערע פשט. אבער זאגט די גמרא כשבא דבר לפני חכמים, ווען חכמים האבן געהערט וואס זיי האבן דא געמאכט, רב חלפתא אין ציפורי און רב חנניה בן תרדיון אין סיכני, אמרו האבן זיי געזאגט, לא היינו נוהגין כן, ס'איז נישט געווען דער מנהג זיך צו טון אזוי, דאס הייסט אדער מען ענטפערט אמן, אדער דער פאקט אז מען חזר'ט נישט איבער, ווי טוט מען דאס יא, דאס איז אלא בשערי מזרח ובהר הבית, דאס איז דווקא אין הר הבית, וואס יעדער איינער קומט אריין דארטן נאך שער מזרח, דווקא דארט האט מען זיך געפירט אזוי, אבער נארמאל פירט מען זיך נישט אזוי. בעצם פארוואס האט מען געברענגט די גאנצע ברייתא? עס האט זיך דאך נאר אנגעהויבן ווייל אונז האבן געהאט א קשיא. ווייל די ברייתא זאגט אונז, די גמרא האט פריער געזאגט אז מען טוישט פון 24 אנשטאטס 18. קומט דאך אויס נאר זעקס. אבער אונז האבן דאך געהאט זיבן ברכות. האט די גמרא געפרעגט איין מינוט, איז דא זעקס אדער זיבן? איך האב געברענגט א גאנצע ברייתא. און אויף דעם זאגט די גמרא יעצט זאלסטו וויסן, ואית דאמרי איז דא אנדערע וואס ברענגען א צווייטע ברייתא, זייער ענליכע ברייתא, און נאכאמאל וואס חזר'ט ער באמת איבער די גאנצע זאך נאכאמאל, אזוי ווי מען האט יעצט געלערנט, אז מען זעט אז מען הייבט שוין אן די זיבטע ברכה פארוואס דא זיבן? ס'איז דאך נאר דא זעקס, תירוץ איז, אין ראה נא האט מען אויך שוין צוגעטוישט און געטוישט דעם נוסח דארטן, פארדעם האסטו די איינס פון ראה נא ועננו, פלאס נאך זעקס, קום איך אן צו זיבן. און פארדעם זאגט די גמרא ואית דאמרי כדתניא איז דא אנדערע וואס לערנען עס ארויס פון א אנדערע ברייתא, וואס די ברייתא זאגט אזוי, אומר לפניהם עשרים וארבעה ברכות, מען גייט זאגן דא 24 נייע ברכות, דאס הייסט שמונה עשרה שבכל יום, די אכצן פון יעדן טאג, ומוסיף עליהן עוד שש מען לייגט צו נאך זעקס. ואותן שש היכן אומרן, ווי זאג איך די זעקס? בין גואל לרופא חולי, אין שמונה עשרה, נאך גואל, פאר רופא דארט לייג איך אריין די זעקס ברכות. אבער זאלסטו וויסן, און דאס איז נוגע פאר אונז יעצט, ומאריך בגאולה, מען האט מאריך געווען די ברכה פון ראה נא ועננו, האט מען דארטן מאריך געווען, והן עונין אחריו אמן על כל ברכה וברכה, און סתם אזוי יעדער האט געענטפערט נאכדעם וואס מען געענדיגט די ברכה האט מען געענטפערט מיט אמן. וכך היו נוהגין בגבולין, אזוי האט מען זיך געפירט אינדרויסן, נישט אין בית המקדש, אבל במקדש, אבער אין בית המקדש היו אומרים האט מען געזאגט אביסל אנדערשט. דאס הייסט, מען האט אנגעהויבן מיט ראה נא ועננו, און ווען מען האט געענדיגט האט מען געענדיגט מיט ברוך אתה ה' אלקי ישראל מן העולם ועד עולם, ברוך גואל ישראל, ולא עונין אחריו אמן, מען האט נישט געענטפערט אמן נאכדעם, וכל כך למה, פארוואס טאקע נישט, לפי שאין עונין אמן במקדש, ווייל אין בית המקדש זאגט מען נישט אמן, ומנין שאין אומרים במקדש, ווי ווייס ומנין שאין עונין אמן במקדש, ווי ווייס איך טאקע אין בית המקדש זאג איך נישט אמן, אויף דעם שוין געברענגט די פסוק פריער טאקע די זעלבע זאך נאר אנדערע לשונות, שנאמר קומו ברכו את ה' אלקיכם, מן עולם ועד עולם, ויברכו שם כבודך ומרומם על כל ברכה ותהלה. על כל ברכה וברכה תן לו תהלה, זאלסטו וויסן אויף יעדע ברכה דארף איך געבן א עקסטערע תהלה, האב איך געזאגט ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. יעצט תנו רבנן, ס'איז באמת די המשך פשוט פון די ברייתא, און די ברייתא זאגט אונז, על הראשונות הוא אומר, זאלסט וויסן אויפן ערשטע ברכה זאגט ער, ברוך ה' אלקי ישראל מן עולם ועד עולם ברוך גואל ישראל, והן עונין אחריו ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. וחזן הכנסת די שמש דארטן אומר זאגט פאר די כהנים, תקעו כהנים תקעו, וחוזר ואומר די שמש אליינס זאגט איבער נאכאמאל פאר זיי בלאזן מי שענה את אברהם בהר מוריה הוא יענה אתכם וישמע בקול צעקתכם ביום הזה. והן תוקעין ומריעין ותוקעין. שפעטער ווייטער, גייען מיר צו די נעקסטע ברכה, ועל השניה, די צווייטע ברכה, דאס הייסט באמת די ערשטע הוספה, די צווייטע ברכה, הוא אומר, ברוך ה' אלקי ישראל מן העולם ועד העולם ברוך זוכר הנשכחות. ענדיגט מען נאכדעם וואס מען האט געזאגט זכרונות ענדיגט מען מיט די ברכה, והן עונין אחריו ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. וחזן הכנסת אומר הריעו בני אהרן הריעו. מען גייט יעצט בלאזן. ואומר די שמש פאר זיי בלאזן זאגט מי שענה את אבותינו על ים סוף ויענה אתכם וישמע בקול צעקתכם ביום הזה, והן מריעין ותוקעין ומריעין, זיי מאכן א תרועה, א תקיעה מיט א תרועה, דאס הייסט די ברייתא זאגט אונז זייער קלאר אז די סדר פון די צווייטע ברכה איז געווען א תרועה מיט א תקיעה מיט א תרועה. א תרועה תקיעה תרועה. וכן בכל ברכה וברכה און אזוי איז אויך ביי יעדע ברכה האט זיך עס געטוישט אהין און צוריק באחת אומר תקעו ובאחת אומר הריעו עד שיגמור כל הברכות כולן ביז מען האט געענדיגט אלע זיבן ברכות. וכך הנהיג רב חלפתא בציפורי ורב חנניה בן תרדיון בסיכני ווי רשי האט פארשטאנען מען האט געזאגט ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. וכשבא דבר אצל החכמים, אמרו האבן זיי געזאגט, לא היו נוהגין כן, דאס איז נישט די ריכטיגע וועג ווי מען דארף זיך אויפפירן, אלא בשערי מזרח ובהר הבית, אבער סתם אזוי פריוואט, ווילאנג מען שטייט נישט אין בית המקדש, דארף איך ענטפערן די ברכה מיט א נארמאלע.